Koj yuav tsi? Ntev tiag tiag na. Tus me ntxhais wb tuaj tab laj na, wb tuaj hauv tab laj no es wb tuaj yuav zaub noj. Tuaj yuav zaub noj. Ntev tiag tiag, kuv mam tau rov qab tuaj rau lub tab laj no na. Ncig saib seb lawv muaj dab tsi. Wb yuav tuaj yuav me ntsis nqaij thiab zaub coj mus ua noj na. Wb twb mus khaws nqaij khaws zaub tas na. Wb yuav los ua thib rau ntawm no wb los them nyiaj. Maj tiag tiag tsis khoom thaij duab li na. Kuv me ntxhais wb tuaj yuav zaub na. Thaum mus hauv tab laj ces tsis khoom thaij duab, ces wb mus yuav nqaij yuav zaub los ces wb yuav mus tsev lawm. Hnub no mas txhoov ntuj yeej muaj cua me ntsis thiab na, tab sis kuv tsis no heev. Tej nroog no ces zoo li no xwb. Tus me nyab tuaj thiab sis nws tuaj muab wb tso ntawm tab laj ces nws mus ncig tab laj ces nws twb los ntawm no. Tej niag tsev no lawv ua tau los cas neeg twb nyob puv tas li thiab na. Tej niag tsev no Is it a while to heat before I turn, or? The light after this one. Oh, okay. Hnub Easter no thiab, rau qhov cov no yuav los khaws cia ces txog hnub ua ces ua xwb. Tam no peb ho los rau ntawm tab laj Nyab Laj no na. Peb mas mus tab laj mas tsis yog ib qho xwb, mus ib lub dhau ib lub li na. Tseg ntev tiag tiag, tsis tuaj tej niag tab laj no li thiab. Xyov zoo li qub xwb sub. Los rau hauv tab laj no na, xyov tsis paub noj dab tsi li thiab. Npaj no mas tuaj tab laj tsis khoom thaij duab li na. Kuv tus me ntxhais muaj hauj lwm ces kuv kom nws nrog kuv tuaj tab laj ib pliag tso nws mam mus hauj lwm no mas peb tsis muaj sij hawm li na. Ces los hauv no seb yog yuav dab tsi xwb, tsis muaj sij hawm ncig li na. Tsis muaj sij hawm li ces yuav yam twg ces khaws tsuag tsuag xwb na. Khaws tsuag kom tau ces yuav mus tsev xwb, kuv tseem khaws tau ib co tauj dub thiab yuav coj mus cog na. Npaj no mas tuaj tab laj mas thiaj li tsis thaij duab li na. Nrawm tiag tiag li rau qhov maj dhau ces peb twb los mus tsev xwb na. Sij hawm no niam tais thiab yawm txiv lawv tuaj xyuas peb na. Lawv tuaj kev deb tuaj, peb tseem los zaum sib tham ntawm no. Ib pliag ua zaub mov siav ces peb yuav noj mov peb mam li mus lwm qhov na. Mov ntxuag zaub xwb na. Sij hawm no ces peb noj mov tag wb xa niam tais thiab yawm txiv nkawd mus rau puag tom xib fwb nkawd na. Hmo no niam tais nkawd yuav mus nrog xib fwb lawv pw ib ob hmos tso lawv mam mus tsev na, wb lub tsev tsis muaj chaw li. Txoj no ces txoj tshiab ho txoj uas nyob sab pem toj pem. Tsis tau tshab rau puag tim kev cuaj caum thiab tiam sis lawv ua nim no lawv pib ua los yuav mus dhau. Kuv ua sab puag nrad los kuv ua nram sab east nrad. Tsev tshiab lawv yeej muaj ntau heev thiab. Lawv ua ntau tiag tiag. No kuv lom zem mas yawm txiv los yus nyob hauv nroog yuav tsis tshua nyuaj siab koj xav na. Depend. Depend. Yog koj nyob tom nroog, yog koj tsis ua dab tsi, nyob li xwb no ces kuj xum nyob hauv nroog. Yog koj nyob no tsis tuaj lawm, tshuav kawg xwb, kawg tsis ua fab fab thiab. Yog kawg. Koj tseem tsav lub hmoov ntuj tau pas? Koj tseem tsav lub hmoov ntuj koj tseem ok pas? Tuaj txog ntawm xib fwb nkawd tsev no na. Tsis los nag no ces yus ok, yog los nag ntsuav yog tias los nag thiab no ces kuv yeej ua, kuv yeej tuaj txog rau ntawm xib fwb nkawd no na. Thaum ub kuv tuaj ua teb puag tim no na. Ces no yog xib fwb lawv lub tsev. Ces no yog kuv tus tis nyab tus niam laus na. Yog niam xib fwb tus sister. Yog nkawd tsis nyob ces kom nkawd ceev ceev los xwb. Xa nkawd tuaj txog rau ntawm xib fwb nkawd no, nkawd yuav tuaj pw ntawm no. Koj tej no mas tsis tuaj na. Ib niag tshuaj los ntswg ntshav tej ces zoo zoo li kuv phij cog ces nws phij cog thiab. Muab rau kuv cog ces nws ho tuaj tu noob, kuv ho nqa rov qab mus nws tam no kuv ho tua noob, koj mas nqa rov qab rau kuv. Muab txawb qhov twg na? Txawb nraum zoov, txawb nraum zoov, rau hauv tsev yom. Mas ua paj zoo nkauj tiag, nkawd cog ntoo haib tiag na. Muab kiag los tas los, oh my goodness. Rau taws nyob sov so xwb na. Ntev tiag lauj, kuv mam li tuaj txog ntawm xib fwb nkawd tsev no na. Ntawm no yog nkawd lub tsev. Tus no tab tom ua exercise na. Tab tom zaws nws na, lub rooj no txawj zaws yus kawg. Puv nkwj thiab na. Nkwj kawg thiab yom. Ces koj yeej ua no every night, every day li. Wow. Yog. Yeej tsis train li tab sis los ces yeej tau ua li. Doctor qhia koj kom koj ua ntawd no los? Yam li kom yuav tau tsuas tsuas, xeem lawm es paub siab lawm ces thiaj li muab tshuaj rau thiab thiaj li noj tshuaj pab xwb. Muab pab kom cov ntshav qab zib nws nqis, cov nce siab siab ces tsis zoo. Yog, tab sis koj tej tias nws twb qes kiag tsis siab heev ne, yog tab sis noj ces tseem siab thiab no los? Tej zaum noj ces siab, tej zaum ces qes, nws tsis stable, tsis nyob twj ywm qhov qub xwb. Nyob ntawm yus noj khoom thiab tej qes, koj noj qab zib ces nws nce. Yog koj noj tsis tsuag, yus tsis xav noj ces ho qis dhau, yog thaum qis dhau ces koj tsis tsaug zog tawm hws luj li. Yog. Hnub no puas ok? Tab sis txij thaum kuv mob los wb thiaj ntsuas nruj nruj no xwb os. Thaum kuv tsis tau mob no txawm siab lawm kuv yeej tsis ntshai li. Kuv noj kuv mov li qub kuv noj li. Tab sis thaum no no ces siab ces siab tiag tiag thiab os. Tab sis mas kuv tsis tau txog qhov tshee, lawv txhia mas tshee os. Kuv mas ob peb thaij no nws tsis yog li koj hais na, ib txhia ces nqes dhau ces tsw tsw txawm hwv lug ho. Siab ces koj ho mob koj hau mob mob tab sis txiv laus tsis yog qhov ntawd. Saib nej puas noj mov ntxiv mas. Cov no na nkawd, cov no yog cov kua, cov qej, cov qej loj qej liab no xwb. Nws tsis yog, kuv ua rau hauv xwb. Koj ua rau hauv xwb. Koj lub plaub no xwb. Yog passion fruit. Koj txawj ua koj ib co rau hauv. Koj muab dab tsi ua mas? Cov dos liab na, cov dos loj liab no thiab kua maj nau. Siab li no ces koj haus cov no rau ces tau ua ntseeg thiab na yom. Ib xuab moos li lawm kuv rov qab ntsuas ces nws yeej nqis kiag li xya yim caum ntaus li lawm. Ces kuv try siab ntsis los twb pom pom lawv khu xab nas li ntawd na yom. Ces nej xav ntsuas ces nej puas muaj ces ntsuas no xwb ces yus paub. Ua li ko ib pliag koj tsaug zog os. Yeej zoo heev koj yog tsis yog tib neeg zuaj ces yeej tsis hle lub siab xav tiam sis nws zoo kawg no. Yog koj hnav lub tsho tuab tuab no ces tsis tshua mob, mob hnav lub tsho hiam no ces nws raug kiag pob txha sab tseem. Nyaj lawv txawj txawj ua ntsuas txog qhov uas nws ua li ntawd xwb nws tsis muaj qhov yuav niam tshaj qhov uas yog koj yog neeg loj ces nws tsuas los txog qhov xwb, lawv muaj pressure rau hauv yom, niam txheev npaum li no xwb lauj no ces cia nws thim rov qab lawm. Yog txheev ko taw no yog koj me me na, koj me me no ces nws los deb deb pem no, yog koj loj ntev ntev taw ntev ntev ces nws los txij koj. Nyuaj pressure me me ces Tam no ces peb los zaum tham ua si thiab peb los noj txiv hmab txiv ntoo haus this tej na. Ib tsoom ib tsoom ces cov uas lawv txais los lawv txais lawv ho yus yuav tus control thiab kho thiab ces hauv no xi mas li kaj xwb xwb ne. Ces peb mam hais ces lawv mam yuav tuaj muab daim niag, zoo daim niag nim no dej ua zaub ua npo puas tso rau ces kom txhob mob, nyob tau. Li yam mas kuv yog cov phaj tso nej cov khau na. Li yam mas kuv thev tau tiam sis tam sim no lawv muab cov niag steel toe rau yus rau na. Sim neej no mas txhua tus mas cov steel toe khwb pem taub hau khau kom raug ko taw txhob raug ko taw na cov no mas. Es peb ua hauj lwm ntawd ces tam sim no ces lawv yeej yuam kom txhua tus rau li ces lawv yuav lawv hau rau sawv daws ces koj tsum rau no na ces. Kuv mas tiag tiag qis ko taw tas vim txhais khau ntawd xwb os. Qhov txhais ntawd nyom nyom ko taw thiab ces tus twg los yeej nco co nto li xwb os. Tam sim no yeej muaj cov uas cia li hlau coj los looj rau ntawd thiab nyob ntawm koj nyiam. Looj kiag yus txhais khau rau. Tiam sis mas peb ho tsis tau sim qhov ntawd ces lawv yuav cov txhais khau mas dhuav tiag tiag. Txhua tus mas yeej coj hau nto li mas yeej qhov ua tsis tau mas yog txhais khau ntawd na. Hais li koj hais ces kuv rhuav qhov ua li koj muab cov steel toe rau koj rau thiab, ib muab cov glove koj rau hau thiab. Yog lub tshuab daig daig koj cev tes mus tais, tes tu ces tas li thiab ces hnub no koj coj lub hnab looj tes los rau ces tsis zoo ua hauj lwm thiab. Peb ua ces tau kuv rhuav tias kuv tawm, kuv rhuav kuv thiaj hais lawv tias kuv ib txoj ko taw mus sab nraud, ib txoj ko taw sab nraud mas luag ntxhi na, sab ua tsis ua no, hnyav hnyav thiab hnyav hnyav thiab os. Nyob ntev tiag, tsam no wb los mus tsev na. Wb los mus tsev ces tsaus ntuj nti xwb, peb nyob ntawm xib fwb lawv tsev no ntev tsawv thiab. Ces wb tab tom los mus tsev na. Saib lawv lub nce tom kuv tawm tsam tsoo ne. Tawm pais saib zog. Nws twb tias mam li kaw no es koj tsis saib li. Koj tsis tawm pais tsam kuv ua tsoo cov ncej na. Qhov ntawd mas thaub qab kom zoo xwb as. Yuav mus tsev lauj. Nws tseem kom kuv los saib. Ub, ze sab tom koj dhau. Kaus Lim, Liam xib fwb mam tuaj kaw. Kuv qhov teb thaum ub kuv mas tuaj nyob os de ntawd na, tsaus ntuj lawm, tuaj nyob nrog Rhawv Kim thiab tuaj nyob nrog Mos Lwj xwb. Ntev tiag tiag, tau tsawg xyoo ne mam li rov qab tau tuaj. Tsam no wb los mus tsev na, tsaus tsaus ntuj lawm. Tsam no wb los mus yuav txog kev loj na. Ntev tiag tiag, xav nyob puag tom tej ntsiag to li no thiab. Tsaus ntuj nti xwb na, wb mas los ntev tsawv thiab. Coj nej nrog wb mus saib xib fwb nkawd los xaus li no xwb na, muaj dab tsi peb mam li rov qab saib txuas ntxiv na. Coj nej los li no xwb, ua tsaug ntau ntau rau cov uas los saib kuv thiab pab txhawb kuv na.